Assalamualaikum. Hayang silaturahmi. Ayo atuh silaturahmi jeung didinya. Waduh, iya kan cuman pakai lampu HP ya. Cuman pakai lampu HP jadi kurang jelas gitu ya. Kalau rasa mah aya ieu teh. Rasa mah ada. Ada tadi suara pas begitu turun ke kotak kolam ini itu ada auranya lumayan lah. Cuman sekarang begitu disamperin ngurang. Jangan minder lah, jangan minder. Hei, suara naon eta? Punten ya. Ucing. Ucing eta mah. Tadi di sini ada aura. Tuh, yang saya sorot kamera ke sana itu ada auranya lumayan lah. Ada rasa gitu. Kayak ada tekanan. Sekarang pun masih ada tekanan rasa itu. Masih ada rasa tekanan. Ini aneh berdua sama temen ya. Ini saya menggunakan lampu flash. Enggak, senternya blank. Ini kolam nih. Tadi di sini ada suara nih. Begitu nyampe lokasi sini ada suara tadi. Cuman begitu disamperin itu suaranya kabur kayaknya tuh. Suaranya kabur. Tuh kemana tuh? Kayaknya ke sini arahnya nih. Suara manggil-manggil aja. Iya, benar. Benar, Pak. Kayak ada suara manggil gitu, Pak. Ya, tepuk tangan, tepuk. Cuman ini sayangnya belum ada perwujudan untuk interaksi perwujudannya. Baru interaksi suara. Semoga sih bisa ada perwujudan. Cuman mohon maaf nih, flash doang, menggunakan lampu HP doang. Senternya konslet. Teman aneh ke sebelah kiri, ada sebelah sini. Oke, kita ikutin teman aneh. Kayaknya teman aneh nggak sembarang jalan dia. Teman aneh tuh nggak sembarang jalan. Dia ngikutin rasa dia. Rasa yang dia rasain dia ikutin. Ini tempat musola pemancingan. Sayang tuh baterai nih. Bisa nembus jauh. Jadi nggak bisa untuk jelasin yang jarak jauh. Cuman gunain lampu flash. Tuh mati. Kalau hidup kan kesana bisa nih. Jelas tuh. Beda sana, auranya di sana. Kenceng banget. Orangnya beda ya, Pak ya. Iya, agak blur nih di HP juga nih. Di kamera juga. Iya bener. Banyak pohon pisang. Tengah-tengah empang. Barusan ketangkap kamera apa enggak tuh? Ada suara ayam pitik. Nah, arah sana nah. Tuh. Oh, berarti bener. Ini interaksi cuman suara ya. Cuman bantulah batin lah, bantu doa lah. Biar mau silaturahmi dengan secara perwujudan. Jangan hanya suara. Ini teman aneh nih dia, cukup peka juga. Ya ada bisa ngerasain letak adanya di mana, energi yang paling
stabil, yang paling maksimal. Banyak dia nggak mau keluar. Tuh, dia pas begitu bilang banyak teman aneh, Pak, tuh gak lama ada suara burung hantu. Itu bukan sembarang, itu nggak istilah biasa-biasa, enggak. Burung hantu itu sebuah kode artinya. Teman aneh sempet peka, lumayan sangat peka. Ini kamera sambil jalan blur juga nih, ngikutin temen aneh nih. Ini energinya kayaknya. Nah, burung hantu bunyi lagi. Dia mengirim auranya dia. Jadi agak ngeblur di kamera dikit. Tadi di sini ada suara ayam pitik ya. Di sini, Wak. Nih. Pohon tinggi banget ini. Nih, tangan temen aneh nih. Arahnya ke situ. Akarnya nyampe ke bawah ini, kayaknya buat Tarsan mainan juga bagus. Akarnya lihat nih. Cuman baterainya nggak tembus. deket ini. Wah, gak jelas juga, deket juga. Cuman kamera HP sih, senter lampu HP. Gak berani ke situ, gelap banget. Gelap. Ini yang bikin ngerinya mah ular nih, masalahnya. Penerangannya nggak bisa ini penerangannya. Bukan masalahnya nggak mau deket. Dicak orangnya lumayan. Nah, lihat tuh. Ngerinya ada ular lintas. Nih, pohonnya nih. Nih, getarannya lumayan di sini nih, geng. Tadi ada suara ayam pitik di sini, geng. Kalau misalkan ketangkap kamera, ya berarti bagus. Tapi sekarang nggak ada, suara ayam pitik itu nggak ada. Nah, lihat kolamnya aja begini nih. Ini pohon-pohon tuh, lumayan lah, lumayan tinggi. Ngerinya ular nih. Ini soalnya nih kali kecil. Ini pohon tuh, lihat tuh, akar pohon tuh. Nah, di sini mungkin inces yang bunyi tadi. Tempatnya mungkin rumahnya dia inces. Cuman ini ngeri nih, gak ada lampu senter buat ngejelasin yang jauh biar jelas. Ayo tuh, Mbak, ayo. Mbaknya nih gak ngeluar nih. Mbak, jangan niru ayam pitik doang, jangan niru anak ayam doang. Sini silaturahmi. Abang mau baik-baik doang, abang mau baik-baik, cuman silaturahmi doang. Nggak jahil, nggak niat jahat. Mau silaturahmi, bikin usaha, bantu-bantu abang. Jangan diem, jangan ngewujud. Tuh akarnya tinggi, panjang juga pohon di sini. Ini tempat inces nih, yang tadi ada bunyi ayam, anak ayam. Cuman disamperin kagak ada mbaknya. Mbak incesnya nggak nongol. Ini teman aneh nunggu di sana nih. Tuh ada suara tuh barusan. Ada suara, ada yang jatuh. Nggak tahu itu apa, itu jatuh. Apa buah?
arahnya di sana tuh, geng. Ini mau nyamperin lagi nih, berhubung senternya konslet, jadi harus deket-deket mulu. Tadi di sana tuh. Awas ya deh. Wah tuh lihat Pokoknya ada jalannya tuh agak turun. Tuh ada yang jatuh. Iya, obatnya Iya, langsung ditembak. Disorot bisa langsung. ditembak. Ini lampu senter nih masalahnya nih, geng. Jauh masalahnya. Ada yang jatuh tuh arahnya sekitar ada 10 meter. Lobby Pengennya ngebuktiin itu buah apa dia. 30 meter mah. Penasaran kenceng banget nih, geng. Bukan masalahnya gak mau deketin. Mau ditembak dari sini pernah ya. Bukan masalah gak mau deketin, karena ini masalahnya kalau dideketin ini rimbanya takutnya ular. Risiko ular itu kan gak bakalan bisa bikin konten lagi ntar ke depan. Udah, geng lah. Nah, suara tuh. Udah, geng. Ini pembuktian cuma sampai di sini ya. Ya nggak terlalu lama ya, cuman istilahnya membuktikan aja. Tadi berhubung dari atas dengar suara kayak ada orang teriak, begitu dideketin ke bawah ke sini ternyata hasilnya begini, geng. Interaksi itu cuman hanya ada rasa, suara, dan suara aja sih. Penampakan belum ada, dan ada kayak benda jatuh gitu yang terakhir itu. Sekarang saya menuju pulang bersama teman saya, cuman berdua ya. Nanti di atas kayaknya banyak. Ya semoga aja di atas ya, ya Pak ya. Semoga nih, geng, semoga di atas, geng. Biasanya kalau di bawah gagal, mungkin di atas. Naik. Mungkin, semoga ada rezeki. Tambah hujan lagi nih posisi. Mau hujan. Udah mau hujan lagi. Kita alihkan aja ke atas. Ini udah gerimis sebenarnya. Maksa ini juga daripada sama sekali enggak mencoba, yang ada penasaran doang. Dia udah mulai gede hujannya, agak gedean dikit sekarang. Gimana Pak? Mau direkam terus sampai atas? Udah. Soalnya dulu jalan gede nih tuh. Turun hujan. Oke, udah dulu ya. Oke, kita off dulu dari sekarang. Oke, terima kasih banyak kalau bila udah melihat video ini. Terima kasih banyak. Oke, geng. Assalamualaikum.